Uling kita panung sawiji, anak buah, loro, setri, 15. Adag sapisanan tuan tekinin merangki. Ada genep pebedik nganggo payas, sapunika. Artine pebedik ngangge kasur, panteng bebek granda gitu. Dening malih yen sampun jejeh punapiang ne tatkala ngucapang ninggih kidik sapunika, pangenah nu tegeh granda sapunika. Kaping kalih, ring wirupa taler akeh bong rangda kari ngenah sapunika. Riantuk sapunapi nika? Indayang nika wirupa taler akeh rangda bajune gatut limane kari ngenah sapunika. Yadiastun tan wenten berpengaruh banget ring nilai kemawon keasriane tuna sapunika. Taler akeh rangda gantut sapunika. Titiang atur kenten kidik, yen benjang makarya pakaian rangda, purun malih kidik, ritatkala nekuk nika pang kantun. Kemune niki sapunika. Yen pas makarya baju rangda kadi sapunika, ritatkala nekuk ben tenga lima ngenah sapunika. Nika ring wirupa. Menawi nenten banget berpengaruh. Akeh punika wenten bong, ketane kari ngenah sapunika jaler bas tegeh punika patut titiang punika mangda apik penampilan. Utamane pisan sane maduwe adeg-adeg enep punika wenten rangda cek bebek malih enep ngenah sapunika. Punapi mensiasati nika perlu. Yadiastun bek gede, ampun landung, debrak, lepin ngejang, milik kaku sapunika. Indayang, yen dumun nak ten banget rangda bebek-bebek gede kenten, mangda ngenah luas kadi riantuk karata, nah luh sapunika. Niki sharing puniki. Dados angge, dadon ten, punika. Kemarin sane kaping kalih wenten kabaos wiraga. Wiraga punika napi? Olahraga, perpindahan gerak, sapunika agem tangan punika perlu titen. Sampun becik-becik pisan wenten kari onyah. Wenten beberapa, wenten sampun nelek pisan. Angsel-angsel ampet ngibek ngentapel uli sisi dini ke. Syah! Oh, tapel kena. Ya, itu mah anu di kencang, kan. Ya, kan carane ngibek nyangket. Punika. Nika olah wiraga punika. Taler ritatkala makecos, akeh kecos rangda, cara ngecos minakadi, napi tan? Loncat jauh sapunika. Nika indayang angge rasa kengken carane rangda makecos pang nyaman, pang inggih. Goblok, goblok gitu. Ketika misalnya ngecos kuda jarakne bangus nika patut, yadiastun nika akidik-kidik pisan riantuk rangda punika nak agung sapunika. Taler ritatkala ngangsel punika utawi nyangih caling punika indayang angge rasa. Panten kenten rasang, nyangket, pang ne becik kengken bangusne sapunika. Terus contoh misalnya, kidik manten menawi angsel bawak manten kidik misalnya, ya cukup punika manten ya rangda, paman menurut titiang sharing punika, malih yen bang keras ilang agung rangda kita cukup. Kidik. Cek jalan. Itu misalnya begitu. Ketika nyangih caling taler ten wenten sane salah sami kemawon bangus mabangus bangus. Enalap mriku nyangih caling indayang rasa ampun, oh, akeh liman rangda nyangih caling. En ra caling niku caling aja kan. Misalnya kan mriki rasang gitu. Engken cara nak nyangih pang nyak mangan gitu. Otot niku nglumih balung adane rangda sapunika. Rasang. Enten misal. Niki, niki sesolah nih. Sapunika ring rasa. Kadi sapunika dan akéh malih indayang bénjang pungkur titiang. Nah, nika indik wiraga. Akéh indik kecos taler ritatkala makosot di gedang punika ngambil rari indayang yén nak ngempu nak cenik kén rasan. Rasan niki. Kénkén coba amati, ya, diastun ten nénten nganggo rasa nolih tetep. Yén ka makosot di gedang misal. Padahal tabuh wau nak tabuh ampun ngigel san bedik-bedik kan ngigel nika sampun. Titiang kegilik nika enak ngentek titiang kalian buduk wau titiang bareng ngigel nika. Nggih, karena tabuh ampun pisan. Cara ngosoan tundun nggih rasa kénkén kena tua pidan ngosoan di tibing gitu. Rojok. Nika bangkung ngosoan témbok nika. Ampura niki anggé. Nah, punika indik wiraga. Nika raris sané mangkin wénten wirasa. Sané atur titiang wau, akéh wau. Menawi ampun becik-becik puniki ampura nénten salah sapunika kémaon punapi antuk nyampurnayang. Wau, wau pesu sané rangda nénten mangakem dan terasa ten anu pacek nyoprot. Rasa ten. Yén sampun marasa ngoyong kan rangda kena nyondong kesan pertama punika terutama. Akéh wau, wau medal. Padahal nika pepeson. Yén cara jauh kan mula jak kagem gitu lho pertama. Konen darang durung apa cek nyemprot. Nah gitu. Éngkén carané rangda malu pesu pang nah agung, pang mana ledak. Oh, né tapel rangda luung. Oh, né tapel rangda lebihan delman, metan kadi sapunika. Pang maan ja melihat rangda, dan patut harap kemu misalnya. Bedik-bedik kan. Patut meliwas bisa. Nyamprot bedik, kembalian. Pang maan letak niki rasa di tengah. Rasa, wirasa. Akéh. Nah, nika titiang pang ten besué, taler kaping ta punika wénten wirama. Taler éling akéh lempas, padahal tabuh luung, kutang tabuh kén kesarasrean irama tabuh dengan tarian dan pengucap seperti. Akéh wau tabuh sedang ngucap, bregina ngucapan sapunika. Yén nyidang tabuh es, wau, ketika tabuh nu ngigel, ragu. Indayang ritatkala ngucap nika, kecuali misalnya maos atindak-tindak, kita misalnya, wau perlu. Yén bekal maos ngoyong, kita pang ten saru antara ngucap aja bergerak, sapunika. Niki nak penyerita. Nah, akéh taler wau ritatkala ngucap intonasi nika ten jelas taler karena ampun uli mara pesu rangda emosi. Emosi rangda ngenah uli mara pesu sapunika. Nika indik wirama taler akidik titiang matur nganinin indik wirama, indik vokal nika patut belajar dan belajar tan mrasidang wau mlajah atiban kal nyidang medah munyin rangda. Atau bulan perlu. Artinya pengalaman panjang, wénten ngayah, wénten pentas. Satu contoh misalnya, ya dari percalonaran misalnya, wau. Kan, ya. Kesan pertama misal punapi misalnya pang. Ya nyalonarang misal panjang. Wanda Kang kadiang paran kita gigit kapilayu, kang kadiang paran kita gigit kapilayu. Oh, apa, apa katun desa? Koling kita panung sawiji, Anak buah, loro, setri, 15. Ada sapisanan tuan tekinin merangki. Iya, iya, dikini Calonarang natan budi dening pati, natan tresning jiwa, natan mundur setapak. Mrene, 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 mrene. Kurang lebih. Nah, punika contoh nih. Ampura mriki, nenten titiang menggurui kemanten angge sesering timbang wirasa. Taler nganggen ring pecen toko puniki benjang pungkur, ritatkala ngucap-ucap, masalah kaitan puniki. Riantukan niki nak pendramaan uli mara pesu, maosang Ida Hyang Betari Durga sapunika, wau medal, asapunaki macecingan, disampun anu, napi. Ketika misalnya kalau ngambil lare, jingah aja dumun kenten, katon, darang durung ampun saya puniki ija kaden tekan lare puniki. Ah, nika, puniki nak perlu pendramaan sapunika. Jingah dumun. Pamanjit, antian katon anu sawaning wong rani. Kadang-kadang kan tan pun. Nah, nika umpama niki nak kan pendramaan sapunika. Pang istilah Baline yen runut, yen barah Indonesia ke mau ring istilah Bali mangda ngait dudon ne sebut mangda sut kene, kene, sut kene, kene, sut. Dedun Ida ni Betara Dalem, kan niki ring dalem, yang pun luh ring setra, mungah ring pemuun, kadi oh, sering mungah ring pemuun, ngudiang Ida ring pemuun, dedun Ida ke setra pemajang, setra pemajang niku napi? Yen setra Gandamayu punika secara umum, yen setra pemajang punika patuh ken seman rari sebenarnya. Lunga teka rari sida ring seman. Setra pemajang ring seman rari, to, kan rari. Niki malih kari kenten sampun akurah ajamas. Ampun ajamas, kari ngempuh durung bebek uli dija tekan getih nika pendrama pamarian. Nah, amat bat sawana wong rari keto bisa amangan oh, sing kenten wau ya. Ajamas, akurah, mekemuh, mungsan, mupasma, nya abu aja kenten sapunika. Inggih, panten titiang pas panjang kadi sapunika menawi te wenten sane pacang di luar puniki titiang sareng Pak Yan Sugra pinaka juri sesolah nunas pangampura mlepos menawi nenten anut-anut titiang nitian semawon titiang sinareng kalih sampun mausaha, mausaha pisan seobjektif mungkin. Kemawon wenten satu kata kunci dari puniki, titiang tidak mempersalahkan gerak. Niki gerak salah ten wenten. Niki ucapan salah nenten. Kemawon cocok napi ten. Riantukan niki nak manut ding aguron-guron sapunika. Versi Jempai wenten, versi Budaga wenten, versi Tanjung wenten, versi Krambet wenten, iraga riantukan sastra yang wenten, wenten antuk prasida nyalah. Napi malih nak nganiang raga, pangajung raga sapunika. Taler ring gerak punika tan dados pedu nyalahan, pidan nak sing misi kene tan dados. Antuk titiang pribadi, riantukan titiang menyanjung ketika kreativitas saking alit-alit cocok dan pasti tuh nak kena alit selama tidak metinjaang dengan yang ada sapunika. Satu contoh, jauh pidan, kan wenten jauh misi jalan kelikur. Ketika diisi jalan ke, bangus pada juara satu tuh. Barong ten misi ngiring kene lan bangus bana juara. Jauh juga ten wenten, jauh mucos diundang kene kita juara sapunika. Niki wenten kadi wau munggah kreativitas luar biasa sapunika. Kemawon punapi antuk tetep jaga dalam konteks napi astan pakem tari Bali dan Bali sapunika. Sampun pas lempas sapunika. Ampura titiang tan purun pacang nyingsalang niki pelih kemanten titiang hanya bisa cocok napi ten dumugi prasida sinareng sami penilaian titiang pateh ring penilaian penonton. Inggih, kadi sapunika atur titiang menawi Pak Yan Sugra. Sampun, riantukan titiang sampun sepakat sareng Pak Yan. Ampura puniki titiang sareng kalih ampun pragina tua-tua, ampun gembo-gembo, alit-alit titiang pametet sareng duang asa acung jempol oleh pisan tepuk tangan gitu. Sineb titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.